Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál preokupa ho farda seguransa sivíl sira, tanba balun hatais tinan naruk nia laran no la troka. Deputadu husi bankada KHUNTO, Estanislau da Costa, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Tuir nia, knaar seguransa sivíl importante tebes, hodi asegura seguransa instituisaun Estadu sira, maibé sira balun farda aat ona, tanba hatais iha tinan naruk nia laran, sein troka foun. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e mós preokupa membru seguransa sivíl balun servisu kleur liu tinan 10 ona, maibé nafatin ho pozisaun ajente kontratadu. Tanba ne'e husu ba governu, liuliu Ministériu Interiór, atu tau atensaun hodi hatán ba preokupasaun ne'e. Ha'u hakarak hato'o hela preokupasaun balu liga ho asuntu seguransa sivíl nian. Kuaze ke tinan barak ona ha'u hamutuk ho maluk sira seguransa sivíl. Maibé ha'u haree sira-nia farda mós aat hotu ona. Oinsá sira atu uza hodi asegura patrimóniu Estadu nian ida-ne'e ho di'ak? Será ke farda ida sira uza ba tinan 4 to'o tinan 5? Ha'u husu ba Sua Exelénsia Vise-Ministru atu enkamiña hela informasaun ba ministériu relevante, tanba sira balu mós servisu liu tinan 10 ona, ajente nafatin hela de'it. Bainhira loos mak sira bele pasa ba permanente? Exelénsia Vise-Ministru, preokupasaun ajente sira-nian ne'e tinan barak ona. La iha ema ida mak rona sira-nia lian kalerik ne'e. Enkuantu hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, promete sei envia kestaun ne'e ba ministériu relevante hodi toma resposta ba asuntu ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.